Yeah, right. Los pájaros no vienen, los pájaros. Mira, allá. Viene Balaguerita, mira. Viene Balaguer con la gorra roja. Barra roja. You see anybody with hats here? Nobody. So take it off. Está bien, pa. Mira, mira. Mira. Tiene tu hermano ahí. La presión. Mira para allá, ven acá. Excuse me. Get up here. Boy. Right here. Now. Mira para allá. Veo. Vamos aquí también. Right here. Esto yo lo creí yo. Uno de los hijos míos. Allá. Yeah. Quería ponerte allá. Allá. No, allá. No, para que solo de nosotros. No, porque hay gente ahí. Pero ahí no vale. Aquí abajo. Venga. Ahora sí, vamos. No worries. No worries. Los hijos de Goragua no. Goragua no, aquí mismo está. Allá. Tranquilo. Ahora una gente que nos toma foto para nosotros. Nosotros somos una familia. Le gusta la chocha de Puerto Rico. Bueno, que vengan todas. Ahora se ve que la cosa seca y la de los ojos también. Okay. Yami. Oye, a ver, agua ya. Vamos. Alan, where you going? Hay que velarlo. Oh. Yummy. You got it, baby. I was the one that started. She was like, she's okay. She happy. Where am